Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita di pangaradiota, di jamita, nanang si patol hasota, di partangyangan, songoninang di parmingguon siganuk minggu. Di video on yang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin bui mangurupi di jamita partangyangan, ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 28 Juli 2024 jala turpuk disi ima na tersurat di buku 2 Samuel bindu 10 sada ayat sada sahat rodi ayat 15. 2 Samuel bindu 10 sada ayat sada sahak ro di ayat 15 ima taringot tu dilakup si David si Betseba na mangihut muse di pabunuhon si David si Uria tung so hujahami Petur puhi tu hita manginang nungata kastaboto kronologi manang songondiado na masa ditikii hombartu na tersurat di Bibel Taun. Dilakup si David si Betseba na mangihut muse di pabunuhon si David si Uria. Atong di pikiran namin na perjolo nang idota. Dung sidung namasai di boto debata nakpe so di boto jolma. Alai di boto debata disuruh panulirang natan paingoton disima taida takas saluhutna namasai ima hasalaan ni si Daud manang si David. Sudet namasai tubuh sian rohana naso marningot debata laho pasombuhon lomoni rohana manang hagiot na. Basa hudok kami songoni taida ma pandohani tuibana dohot teguran keras sian panurirang natan. Alani i molodong namandok ditiki i dohot domar sala paropuani namar lapatan buasa maridi ibana nabui idaon ni jolma pandohani salah manang penafsiran si songoni salah ala diturpuk taon dung marhira bodari hehe masih David sian podomanna jala mardala-dalan di atas tarup ni bagas ni rajai. Tarup di bagas ni rajai berarti tibbo na memungkinkan boy imana mamereng saluhut hutai dohot harajaon nai. Jadi boy do tarida ibana takas rupani ala digidjang do posisi ni ibana manang na tarup ni istanai tumimbo sian akka inganan na asing. Na mangihut muse molodok mandok. Ay buasa dang ditulahi manang dang mangalo si Betseba ditiki. Ikon ingotot tama muse ia raja ditiki di sekitaran kerajaan-kerajaan lain pun marhuaso si tutudo mengulahon si ulaonna. Jala molotung dipangido si Betseba pangurupion tuise. Jala isi na boy mangurupi ibana. Danga dong. Alani ido akka penafsiran si songoni rupani ikon takas do si kajiota jaladang terjalohita langsung jala undenggan ma hombar tu Bibel tai damana masai sejujurnya 100% adalah kesalahan Daud ataupun dosa Daud yang kemudian menggiring Betseba untuk menjadi satu dosa berdosa. Alanido teguran keras panurang Natan
tu si Daud do. Alana songon raja ibana. Molo so disiro hana taringot tu nama sai boy do hononna. Hamu akka pengawal manang so didadu suruh hamuma tu sude akka bangso manang sude penduduk asa dijaga homma bagas nabi do akka paridianna so tunggabe tarida manang gabe dang uli berengon ni naboy marnida boy do hono songoni boy jala boy do dang pola tusi pikiranna ala godang do pesi pikiran ni mana na asing taringot tu porang na merdalan ditiki molo memang ditangihon ibana suara ni debata manang diingot ibana posisi ni ibana tanggung jawab ni ibana jala kedudukan ni ibana jala ise ibana atau nomor 2 nek si Daud tak na lupa diri do ibana dang diingot be ise ibana aha tanggung jawabna jala aha siulah hononna dang takas diigot be parsauranna doh debata ala nunga tubuh hagiot naso denggan di bagasan dirina mararapon si Betseba jadi masa ma namasai alai dung masai mangihut matusi namasa muse hinorhon ni dosai dosa mamuse taringot tu sakap ni ibana laho pabunuhon si Uria ima amatta ni si Betseba nunga takas di boto imana isi du si Betseba nunga takas di boto ibana nasala manang na dosa do na diulahonna na parcoloi alai ni biar ni rohana muse hinorhon ni pambahenan nai dung di pabotohon si Betseba naung gabe-gabean ibana di patu mamusi dosa laho pasikopon ulaon nai anggo di rohana hape sasitongna saluhut nai gabe menjadi dosa berantai gabe tubuh maaka pangalausion na asing ala ni dosa ni na percului atong napatuluhon doko kami nakin 100% hasalaan ni si Daud ala niaha berani hayo mandoksong ni ala ibana halak ni debata ala ibana na poso ni debata na lupa diri yang semestinya bisa berpikir lebih cerdas yang semestinya bisa berbuat lebih baik yang semestinya bisa bertindak lebih bijaksana akana poso ni debata akka halak ni debata nungabe nian ikon boy patupahon na dumenggan sian akka na asing sian akka naso pinilit ni debata dope marhiti tugas dohot ulaon na khusus pinasahat tunasida posisinya itu yang membuat dosa itu terasa semakin luar biasa posisinya itu yang membuat perbuatannya semakin tidak bisa diterima. Banyak dari antara kita, banyak dari antara pemimpin, atau banyak dari kita yang tidak sadar akan posisi kita dan kemudian menggunakannya untuk berbuat sesuatu yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Dan posisi kita itu membuat pelanggaran kita itu terlihat lebih dalam atau lebih tidak masuk akal bila dilakukan oleh orang lain yang mungkin berbeda dengan posisi kita. Apakah itu segi kedekatan dengan Tuhan atau segi panggilan atau segi tugas tanggung jawab. Alani rajai do ibana umbai nalam takas tarida pabahenan ni ibana naso sitong. Moloi padomu tu tema ni mingguta marhuaso do Jesus manarihon ngoluta idia mahubunganna huidahami na perculo nakin taidama naholip di mata ni jolma alang dang di ida jolma manusia di ida debata takas do ditanda debata hita ise do hita jala takas do di boto Yesus Kristus ise do hita alani takas do di boto ngoluta
jala ise hita alani ido takas do di boto laho manarihon ngoluta. Jala margogo manarihon ngoluta ala takas ditadda ibana hita. Jadi ikon patardo sude pambahenapta di jolo de bata. Gabe toktong mar pambahenan naulina denggan di jolo ni torop jolma songoni nang molo holak kita pe pujung sahalak kita ikot tongdo badia pikiran doh nang pambahenan ditadda debatado hita ditadda Yesus Kristus do hita dinasa hagaliotta alani margugu di mana manarihon ngoluta atong tajaga maparangeta pambahenata di jolo ni natorop natakas di da jolma dongan manusia dohot di nabuni tung so isepe marnida takas mata jaga parangeta ala debata marnida saluhutna. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.